Mengalirlah ya Tuhan, mengalirlah aliran sungai-Mu di tempat ini. Basahilah tanah hati kami, ya Tuhan, oh ya Tuhan, rawat kami, penuhi kami, ya Roh Kudus, biarkan mengalir dan mengalir sungai, mengalir biarkan Tuhan yang disukakan pada malam ini. Biarkan Tuhan yang disenangkan pada malam ini. Dan biarkan puji-pujian kami manis terdengar, dan penyembahan kami berbau harum bagi Tuhan. Tuhan, kami ada di tempat ini karena kami mengasihi. Tidak ada yang lain. Kami hanya mau mempersembahkan sebuah penyembahan, sebuah pujian yang berkenan di hadapan Tuhan. Tiada yang lain ya Allah. Kami tahu hanya satu yang Tuhan suka dalam hidup kami, yaitu puji-pujian. Hidup kami yang kami persembahkan sebagai puji-pujian, sebagai korban di altar-Mu, sebagai penyembahan yang sejati. Segala kemuliaan kami persembahkan hanya bagi-Mu ya Allah. Tuhan, biarkan Kau penuhi setiap kami saat ini dengan hadirat-Mu. Dan di dalam hadirat-Mu kami mau membaca dan merenungkan kebenaran firman. Buka hati kami saat ini. Benih kebenaran ditabur pada malam ini. Dan kami yakin buah kebenaran akan muncul dalam hidup kami. Segala pujian hanya bagi Tuhan. Di dalam nama Yesus, haleluya. Mari setiap kita berkata amin. Sebelum duduk, berikan dulu tepuk tangan bagi Tuhan. Haleluya, haleluya. Puji Tuhan, silakan duduk. Shalom semuanya. Shalom. Shalom. Suka cerita saat ini? Amin. Coba berikan senyuman yang paling manis. Orang yang bersuka cita.
Kita akan lebih banyak menyembah Tuhan dan berdoa. Kita berseru kepada Tuhan, meminta Tuhan pulihkan hidup kita pribadi. Amin. Tuhan pulihkan komunitas kita dan terlebih khusus Tuhan pulihkan kampus kita yang tercinta. Amin. Saya mengasihi kampus saat ini. Yang mengasihi Untar, katakan amin. Amin. Tapi ingat mengasihi Untar bukan berarti berlama-lama di Untar, maksimal 4 tahun saja ya. Jangan sampai ada yang 5 tahun. Amin. Kita buka ya kitab Mazmur pasal 105 ayat 1 sampai ayat 4. Ya saudara katakan amin. Waduh, kita terlalu cepat. Oke, Mazmur 105 ayat 1 sampai ayat 4. Kita baca bergantian boleh ya? Amin. Saya baca ayat pertama, kalian baca ayat kedua, demikian sampai ayat 4 bergantian. Sudah dapat? Boleh kita baca? Boleh. Firman Tuhan berbunyi, bersyukurlah kepada Tuhan, serukanlah namanya, perkenalkanlah perbuatannya di antara bangsa-bangsa. Come on, semuanya. Ayat 2. Berbanggalah di dalam namanya yang kudus, biarlah bersuka hati orang-orang yang mencari Tuhan. Haleluya. Ayat 4. Carilah Tuhan dan kekuatannya, carilah wajahnya selalu. Amin. Saya mulai dari ayat 4. Carilah Tuhan dan kekuatannya, carilah wajahnya selalu. Amin. Amin. Hanya orang yang mengasihi Tuhan yang selalu mencari Tuhan. Amin. Hanya orang yang hatinya melekat dengan Tuhan, yang selalu berkomitmen untuk selalu bersekutu dengan Tuhan. Amin. Nah, berbicara mengenai mencari Tuhan, ini bukan hanya berbicara mengenai kau datang ke gereja, kau datang ke persekutuan, tetapi ini berbicara mengenai satu kehidupanmu yang terus harus dengan Tuhan. Saya mau tanya, pernah tidak haus sekali tapi tidak ada air? Pernah? Apalagi lagi kuliah ini ya, lagi kuliah, kok apa? Belum sarapan, biasa tuh kalau anak kos, apalagi kalau tanggal-tanggal tua, yang anak kos katakan amin. Iya kan? Karena kalau sudah lapar, telat apa ini lupa makan dari kosan, ada kuliah pada pagi hari, ya kan? Sudah lapar sekali. Yang dicari apa? Yang dicari apa? Kalau orang lapar carinya apa? Nasi. Cari tikus? Oh tidak ya. Yang dicari nasi. Kalau belum nasi, belum rendang. Yang katakan, dia setuju katakan amin. Iya toh? Kalau belum nasi, orang lalu bilang baru semokol. Ya kan? Bukan semokol, tapi baru semokol. Artinya baru sarapan. Nah demikian pula juga dengan kehidupan kita di dalam Tuhan. Guys, dengar ini. Kau harus mempunyai hati yang terus harus akan Tuhan. Amin. Tidak usah lihat samping kiri kanan. Tidak usah lihat ataupun perhatikan komentar orang. Urusan engkau dengan Tuhan. Amin. Engkau datang ke gereja, engkau datang ke persekutuan itu karena begini, karena engkau mengasihi Tuhan. Dan ingat, orang yang harus akan Tuhan, dia akan selalu mempunyai waktu-waktu untuk memuji dan menyembah Tuhan. Amin. Saya mau tanya waktu bangun pagi apa yang kau cari? Apakah seperti lagu? Bangun pagi ku terus mandi, tidak lupa menggosok. Ada yang menggosok gigi waktu ke kampus? Orang yang haus akan Tuhan, ia akan mencari Tuhan terlebih dahulu sebelum dia melakukan aktivitas yang lain. Amin. Kita kenal dengan istilah saat memulai hari dengan Tuhan. Saya percaya sepanjang hari akan dipenuhi dengan damai sejahtera. Amin. Ketika kau memulai harimu dengan sebuah persekutuan dengan Tuhan, saya percaya begini, engkau punya kekuatan untuk mengendalikan diri. Amin. Ke kampus disalib orang di jalan, kau langsung berkata, puji Tuhan. Ada kayak begitu? Haleluya. Atau yang lain, disalib orang langsung kejar. Oh, betul kau ya? Iya kan?
Coba tes sendiri. Kalau kau memulai hari ini bersama Tuhan, pasti kau akan bisa mengendalikan emosimu, kau mengendalikan jiwamu, kau mengendalikan seluruh anggota tubuhmu. Berbeda kalau kau memulai hari tanpa Tuhan. Amin, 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 amin. Baru disuruh saja langsung menyala, baru disontoh sudah tapela. Iya kan? Amin. Baru dikasih begini, oh sudah siapa tadi ya? Ada satu ilustrasi yang begini. Ada seorang anak kecil jatuh ke laut. Iya toh. Tidak ada yang menolong. Ada seorang bapak-bapak tiba-tiba terjun ke laut untuk menolong anak kecil ini. Waktu anak kecil ini tertolong, dia naik ke darat, semua orang memuji dia. Apa dia bilang? Tunggu, jangan perlu dipuji-puji. Tunggu, siapa yang dorong saya tadi? Saya mau bantu kepada dia. Nah, itu adalah tanda ataupun ciri orang yang tidak melekat dengan Tuhan. Guys, dengarin, kalau kita perhatikan Mazmur pasal 105 ini, mulai dari ayat pertama sampai ayat keempat, saya mencatat ada tiga panggilan kita sebagai orang yang percaya. Yang pertama begini, di dalam ayat pertama bilang begini, bersyukurlah kepada Tuhan, serukanlah namanya, perkenalkanlah perbuatannya di antara bangsa-bangsa. Panggilan pertama kita sebagai orang percaya adalah begini, panggilan untuk mengucap syukur. Amin. Tuhan mengajarkan kita mengucap syukur bukan untuk segala hal. Oke? Tapi Tuhan mengajarkan kita untuk mengucap syukur apa? Dalam segala hal. Ingat, Mazmur 105 ini ditulis, dikarang oleh Daud ketika apa? Ketika tabut perjanjian itu dikembalikan ke Yerusalem, bukan di dalam kitab 1 Tawarin 14 ayat 1 sampai 16. Tabut perjanjian bagi orang Israel itu adalah tempat Allah bersemayam. Makanya sering digambarkan sebagai hadirat Tuhan. Amin. Sebelum ke Yerusalem, tabut perjanjian singgah di rumahnya siapa? Baca pasal-pasal sebelumnya. Singgah di rumahnya siapa? Singgah di rumahnya Obed-Edom. Amin. Firman Tuhan berkata, Obed-Edom dan seisi rumahnya diberkati oleh Tuhan. Karena ada apa? Karena ada tabut Allah di sini. Waktu tabut Allah dibawa kembali ke Yerusalem yang di sebuah bait yang sudah dikhususkan, yang sudah dibangun, Daud mengarang puji-pujian ini. Artinya begini guys, dengar ini. Yang Tuhan senang dalam hidup kita itu adalah pengucapan syukur. Amin. Yang Tuhan senang dalam hidup kita adalah penyembahan. Ketika engkau menyembah Tuhan, di saat-saat itulah Tuhan disenangkan. Amin. Memang betul begini. Waktu kita percaya kepada Tuhan, anugerah Tuhan otomatis ada dalam hidup kita. Tapi itu langkah awal. Tetapi langkah berikutnya, karena Tuhan sudah menyelamatkan kita, Tuhan sudah memberikan kasih karunia dalam hidup kita. Yang Tuhan mau begini, engkau menyembah Dia, engkau mengucap syukur kepadanya karena Dia sudah menyelamatkan engkau. Amin. Jadi ketika Tuhan sudah memberikan keselamatan dalam hidup kita, bukan berarti kita hanya stop beriman dan berdiam diri. Tidak. Yang Tuhan mau begini, engkau diselamatkan supaya begini, engkau menyembah Dia. Amin. Tuhan menyelamatkan karena Dia ingin memanggilmu sebagai seorang penyembah. Apa kita suara saya fals? Bagaimana saya mau menyembah Tuhan? Betul. Ingat, Tuhan melihat hati. Penyembahan bukan berarti harus di altar. Tidak semua orang bisa berdiri di altar karena memang setiap orang punya talentanya masing-masing. Iya kan? Tapi bukan berarti itu menjadi satu batasan untuk kau begini, untuk kau tidak menyembah Tuhan. Karena penyembahan ini bukan berbicara mengenai lip service, penyembahan berbicara mengenai hati yang sudah dikatakan amin.
kiri kanan. Penyembahan berbicara mengenai hati. Itu yang pertama, panggilan untuk mengucap syukur. Yang kedua, panggilan untuk memuji. Kedua ini sudah saya jelaskan. Mengucap syukur, memuji, menyembah Tuhan. Itu yang Tuhan inginkan dalam hidup. Jangan izinkan ada satu kesempatan dalam hidupmu untuk ngomel. Tahu ngomel? Bergerutu, marah-marah. Terus apa lagi? Bersungguh-sungguh. Karena Tuhan tidak menginginkan itu. Ya Tuhan inginkan begini. Di dalam setiap aspek hidupmu, di dalam setiap aktivitas kau selalu mengucap syukur. Amin. Asal Tuhan bilang begini. Bila ku buka mataku dan lihat wajahmu, ku terkagum. Bila kulihat hidupku dan karya tanganmu, ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karyamu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Perhatikan baik demi baik, kata demi kata dari pujian ini. Ini dimulai dari sebuah karya Tuhan, betul ya? Semua yang baik, semua yang Tuhan kerjakan dalam hidup kita, itu semua karya Tuhan. Dan baik demi baik sampai pada akhirnya, di endingnya, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Artinya begini, Tuhan merenda hidup. Tuhan menciptakan engkau segambar dan supaya begini, supaya engkau mengucap syukur dan memuji Dia. Amin. Supaya engkau menyembah Dia. Tuhan tidak pernah menciptakan produk gagal. Amin. Meskipun engkau kelihatan seperti produk gagal, tapi Tuhan tidak pernah menciptakan produk gagal. Engkau adalah ciptaan Allah yang paling mulia. The masterpiece, karya Allah yang besar, yang paling mulia. Bayangin, Tuhan ciptakan engkau segambar dan serupa Dia. Tahu tidak? Tuhan menciptakan kita seperti itu, sebaik itu, supaya begini. Engkau pakai hidup untuk menyembah Dia. Amin. Semua yang baik yang ada dalam hidup kita, itu semuanya Tuhan pakai. Hanya satu tujuannya, supaya engkau menyembah Dia. Makanya jangan sia-siakan hidup engkau. Jangan kau buang waktu dengan perkara-perkara yang sia-sia. Tuhan menangis ketika engkau melakukan sesuatu yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Sedapat mungkin engkau minimaliskan waktu-waktu dalam hidupmu untuk perkara-perkara yang sia-sia. Kalau perlu begini, hilangkan, cukup sudah kau melakukan sesuatu yang sia-sia. Mulai arahkan hidupmu, perbuatanmu, perkataanmu, pikiranmu, sikap hatimu, cara engkau bergaul sebagai bentuk penyembahan yang berbau aroma itu. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan,
mencari Tuhan dan tidak melupakan Dia. Kata terus-menerus ini berbicara mengenai satu komitmen. Engkau melakukan sesuatu yang berulang-ulang, apakah bosan? Ya pasti bosan. Tapi kalau ada komitmen, kebosanan itu akan dikalahkan oleh komitmen. Amin. Bosan, apakah bisa bosan menyembah Tuhan? Daging berkata bosan, tetapi Roh berkata kau harus menyembah Tuhan. Datang ke gereja, datang ke persekutuan, kalau terus-menerus kita lakukan, apakah bosan? Bisa saja bosan, bisa saja stagnasi, bisa saja boring. Tapi kalau engkau ada komitmen yang kau dasarkan di atas dasar kasih karena kau masih hidup, maka kebosanan itu akan dikalahkan. Guys, panggilan kita sebagai orang yang percaya bukan hanya panggilan untuk beriman saja. Panggilan kita sebagai orang yang percaya bukan hanya kita dipanggil untuk percaya saja dan menerima anugerah keselamatan. Tapi panggilan kita sebagai orang yang percaya ketika Tuhan sudah menyelamatkan kita, ketika Tuhan sudah memberikan kasih karunia dalam hidup kita, Tuhan memanggil kita untuk bersyukur. Tuhan memanggil kita untuk memuji dan menyembah Dia. Tuhan memanggil kita untuk terus kita mencari Tuhan dalam hidup kita. Apapun yang terjadi dalam hidup kita, kita harus terus bergerak untuk terus mencari Tuhan. Amin. Saya bertanya, kau mengasihi Tuhan? Saudara mengasihi Tuhan? Ia mengasihi Tuhan, katakan amin. Amin. Ia mengasihi Tuhan, katakan amin. Amin. Coba buka kedua bulan tangan. Hatiku mencintaimu, Engkau Tuhan menciptaku, lidahku mengakuimu, Engkau Yesus, nama di hatiku. Sekali mencintaimu, Engkau Tuhan menciptaku. Nikmati saja. Lidahku mengakuimu, Engkau Yesus, nama di hatiku. Genaplah kesukaan dalam hidupku untuk melayani Kau Tuhan Rajaku, memuji namamu adalah kesukaanku. Namamu Yesus tersimpan indah di hatiku. Ada di slide lagu ini. Ada di slide. Kita nyanyikan sama-sama ya. Hatiku mencintaimu. Ayo kita semuanya ke depan. Engkau Tuhan menciptaku, lidahku mengakuimu, Engkau Yesus, nama di hatiku. Sekali lagi, itu lebih romantis kepada Tuhan. Hatiku mencintaimu, Engkau Tuhan menciptaku,
Engkau Tuhan Rajaku, memuji namamu adalah kesukaanku. Namamu Yesus tersimpan indah di hatiku. Musik mengalun dengan lagu. Boleh semuanya pejamkan mata sebelum saya kembalikan ke worship leader untuk membawa kita lebih dalam lagi masuk dalam hadirat Tuhan. Ini saatnya saudara untuk kita kembali bangun persekutuan kita dengan Tuhan. Saya tidak tahu kondisi hatimu saat ini, tetapi saya yakin Tuhan akan bawa kita pada malam ini untuk kembali merasakan betapa nikmatnya keromantisan dengan Tuhan. Guys, dengar ini. Tuhan mengasihi. Lebih dari engkau apa yang kau pikirkan, lebih dari apa yang kau kira saat ini, lebih dari orang-orang yang di dunia ini yang mengasihi. Kasih Bapa melebihi semuanya, melebihi segalanya. Saat ini Tuhan akan menyentuh setiap hati kita. Hati yang mulai keras, hati yang mulai kering, hati yang mulai bosan dengan Tuhan. Sudah lama engkau tidak menginjak gereja, sudah lama engkau tidak datang ke persekutuan. Hari ini Tuhan akan mengembalikan kekerasan